Idza lam yakun ma'aha man yu'assibuha. Pajan masa bila na dua droe aneuk inong sulbi lé si maté, sipeureulhèe nyang tinggai han jitreun keu cucoe inong bak na agam. Idza lam. Ya. Apabila tidak ada bersamanya si bintul ibni oleh agam yang mu'assabah, ya agam akannya si bintul ibni. Ya, ban. Apabila hana bersama cucoe inong bak na agam, hana agam nyang peuasabah jih. Nyan sipeureulhèe nyang tinggai dari dua droe inong sulbi bunoe, sipeureulhèe nyang tinggai. Hana jok keu cucoe inong bak na agam, sabab hana agam nyang peuasabah jih. Ya, ban. Toh contoh. Contoh peue? Contoh man yu'assibuha. Contoh man yu'assibuha. Contoh agam nyang jipeuasabah lé agam nyan akannya bintul ibni. Nah, seperti akhon deh lé si bintul ibni. Berarti na ibnu ibni. Ya, na abang atau na adoe. Ya, agam. Atau seperti ibnu ammi. Na aneuk agam apai, abang sepupu. Bahasa geutanyoe. Lé si bintu ibni nyan, lé si maté na bintu ibni. Ka? Artinya, rot aneuk agam nyoe, aneuk inong. Rot aneuk agam jih aneuk agam. Rot aneuk agam nyoe, cucoe inong. Rot aneuk agam jih, cucoe agam. Ibnu ammi keuh, si inong nyoe, keu jih ibnu ammi keuh. Nyang ayah nyan, ayah awaknyan hana lé. Nyang bicara nyoe ayah awaknyan hana lé. Ya, bak. Apa? Ya, bak. Jadi, lé si maté na aneuk inong sulbi dua droe. Aneuk agam hana. Ka awai meuninggai. Iho cucoe. Ya, bak. Dua droe aneuk inong sulbi dua peureulhèe. Tinggai sipeureulhèe. Na itreun keu cucoe inong bak na agam jih, kalon ilèe. Meunyoe hana ureueng agam nyang peuasabah jih, sipeureulhèe nyang tinggai nyoe hana itreun keu jih. Toh contoh teuma ureueng agam nyang peuasabah jih, abang lé, akhon lé, atau abang sepupu, ibnu ammi. Ya, meunan. Nampak kah? Ya, maaf. Fa in kana akhazat, fa in kana akhazat minhul baqiyah ba'da tsulusail bintaini bita'sibi. Ya, manyoe. Tafriq, tafriq bak idza lam yakun noh. Meunyoe tafriq kan hana suah peugah lé kah? Ya, mufarraq. Atau keu tafriq mufarraq keu. Ata hana suah peugah lé jih. Ka muphom bak idza lam, meunyoe hana, meunyoe na berarti meurumpok. Ka muphom. Mangko peue jak tuléh lom? Hai syarah kan? Fa in kana, maka jika didapatkan akan dia man yu'assibuha. Jika didapatkan akan dia man yu'assibuha. Meunyoe na sajan si bintu ibni, na ureueng agam nyang peuasabah jih. Adakala memang abang droe jih, adakala abang sepupu. Nah, ibnu ammi. Niscaya akhazat, mengambil oleh dia si bintu ibni, bersamanya man yu'assibuha, bersama agam nyang peuasabah jih, akan peue icok, akan alladzi nyang tinggai, Lheueh dua peureulée keu bintaini. Nyan tinggai sipeureulée. Ya. Pangan akhazat. Icok lé si beuntu ibni bersama agam nyang puasa habéh, apa, puasa babah jih, sipeureulée nyang tinggai. Lheueh tajok dua peureulée keu bintaini dengan taksib, diambil dengan taksib asabah. Jadi, lidzakari mislu hadzil unsayain. Ya, bak sipeureulée nyan. Ya, buka ka titik. Peue na tanyong. Ya, nyang lôn peugah ka jeulaih. Meuseu ka lôn muphom nyan ka lôn peugah hana jeulaih. Ya. Ka. Beuralih keu nèk. Nèk inong. Ya. Wal jaddu lil ummi la yahjibuha illal ummu. Dan beurmula jaddah, nèk inong bagi mak, nèk inong rot mak si maté. Mak-mak jih. Itu tidak menghijab akannya nèk inong rot mak kecuali oleh mak. Kecuali oleh mak. Nèk inong rot mak nyang padok tok sidroe ureuëng ngon mak. Artinya han padok ngon ayah. Nyan bak makna. Nèk inong rot mak han ék padok oleh ayah. Ya, mak. Ha. Ya, mak. Hai illa. Illa lheueh nafikan. Hasar, makna hasar basa Aceh peue? Tok. Hasar basa Aceh tok. Kecuali nyang ék padok nèk inong rot mak, tok mak. Ha, basa Aceh. Ha. Walil abi yahjibuhal abu awil ummu. Walil abi, dan la jaddah li abi. Nèk inong bagi yah. Nèk inong bagi yah, mak ayah lé maté. Macik rot yah. Itu yahjibuha. Menghijab akannya nèk inong rot yah oleh ayah atau oleh mak. Ya, bah. Nèk inong rot mak, han ék padok oleh yah. Nèk inong rot yah, ék padok oleh mak. Meunyoe lé yah na soe peugah. Jurusan droe tu. Berarti teuga keukuatan nèk inong rot mak. Ya, mak. Kana rot inong teubiet. Ya. Buka. Kelailat. Li'anna irtsaha bitariqil umumati wal ummu aqrabu minha. Pakon? Nèk inong rot mak, han ék padok lé ayah. Nyang padok mak, han ék padok lé ayah. Meunyoe nèk inong rot yah, nyan ék padok lé mak. Karena pusakanya jaddah. Ya, mak. Pusakanya jaddah. Pusakanya nèk inong. Pusakanya nèk inong. Secara mutlak ilée. Baik nèk inong rot mak atau nèk inong rot yah. Pusaka nèk inong itu sabit ngon jalan keuibuan. Umu maté. Jitreun pusaka keu nèk inong rot jalan sifat keuibuan. Ka. Umu maté kon mak. Keuibuan. Kon mak. Mak ureueng. Ya, mak. Ka. Bureumeula mak, iteuleubeh toe darinya jaddah. Nah, mak leubeh toe darinya jaddah. Makanya, nèk inong ék padub oleh mak. Baik nèk inong rot droe geuh mak, atau nèk inong rot yah, ék padub lé mak. Karena adak nèk inong rot yah geucok pusaka kon jalan keuayahan. Nama? Adak nèk inong rot yah geucok pusaka lé nèk inong walau rot yah gobnyan. Kon keu jalan keuayahan, tapi teutap keu jalan keuibuan. Ya, na kalon. Ya, hona. Wal qurba min kulli jihatin tahjibul bu'da minha. Dan bermula nyang meuhaba jaddah. Jaddah. Jaddah qurba. Bermula nèk inong nyang toe dari masing-masing jihat, dari tiap-tiap jihat, dari masing-masing jihat. Itu tahjibu, menghijab oleh dia nèk inong nyang toe akan nèk inong nyang jiôh darinya tiap-tiap jihat. Nyoe hana peuselang-seling lé, masing jurusan masing-masing. Jihat mak, nèk inong rot jihat mak, nèk inong rot jihat yah masing-masing. Nyan makna min kulli jihatin. Ya, nèk inong rot jihat mak, sabe-sabe jihat mak. Rot inong rot jihat yah, sabe-sabe rot jihat yah. Nyan kulli jihat. Hana teuselang-seling lé. Jadi, nèk inong nyang toe rot jihat mak, jipadub akan nèk jiôh rot jihat mak. Nèk inong nyang toe rot jihat yah, jipadub akan nèk inong nyang jiôh rot jihat yah, masing-masing. Nyan, ma. Hai, sa dua, kon toe sa jiôh dua. Meunan jih. Nèk inong phôn ngon nèk inong keudua. Nèk inong phôn toe kheun, nèk inong keudua jiôh. Berarti nèk inong phôn jipadub akan nèk inong keudua. Ha, ma. Ha. Toh contoh. Ka ummi ummin dan ummi ummi ummin. Wah. Meunoe lé si maté na dua masyik. Masyik, ma masyik peue takheun? Syik tu. Nyaman. Na dua masyik rot ma. Nyoe bicara ma janah lé. Meunyoe mantong ma, ka bunoe nèk inong ipadub lé mak. Nèk inong rot mak. Nyoe bicara mak janah lé. Nyang na nèk dua droe. Ha, nèk ma, ma masyik phôn. Nyan ma masyik. Nyan lé ummi ummin. Kon, ummi ummin, mak, mak masyik phôn. Nyan jipadub akan ummi, ummi ummin, masyik keudua. Nama? Seperti ummi ummin, nyan masyik phôn. Ummi, ummi, ummen. Nyan masih keudua. Situ. Ha, berarti lé ummi, ummen jipadok akan situ. Nah, meunan lé. Ka. Nyan rot ma, meunan cit rot yah. Contoh keu rot yah teuma. Ummi abin. Dan ummi, ummi abin. Nyan lagée bunoe. Lé si maté rot yah na dua masi. Na dua masi. Hai masi phon, masi keudua, situ apa? Ka. Lé masi phon. Ummi abin, nyan kan masi phon. Jipadok akan masi keudua. Ummi, ummi abin. Ya, meunan. Nyoe kan dua jalur. Nyoe saboh jalur. Saboh jalur. Ya, ka. Ka jinoe silang. Ka nyoe jalur lôn maséng-maséng. Masi jalur ma. Ka? Masi, lé masi toe, ipadok akan masi jiôh. Meunan masi rot ayah. Ha, inoe taseling teuma. Taseulang. Wal qurba min jihatil ummi. Ka ummi, ummen. Tahjibul bu'da min jihatil abi. Ka ummi, ummi abin. Wal qurba. Beureumeula nèk inong nyang toe dari jihat mak. Lagée masi phon, ummi ummen, mama. Nèk inong nyang toe dari jihat ma. Nèk inong phon, mama. Itu tahjibu, menghijab oleh dia, nèk inong nyang toe rot ma akan nèk inong nyang jiôh dari jihat yah. Ya, ma. Lagée ma, ma, ayah. Ya, ayah, masi, masi. Ya, meunan nyoe. Nyan mama nyan dari ateueh huyub. Ma, ma ayah nyan datang dari ateueh huyub. Sai dari yub ateueh ayah, ma, ma. Ya, ayah masi, masi. Ayah mati. Ma. Ka beuna? Nyoe bicara ayah jangan lali. Bicara ayah jih. Meunyoe mantong ayah, mantong ma, hana bicara keu masi. Nyang meunan di. Ha. Ka. Wal qurba beureumeula nèk inong nyang toe daripada jihat yah. Lagée ma ayah. Nèk phon, masi phon, ma ayah. Itu la tahjibu, hana dihijab oleh dia, nèk inong nyang toe rot ayah akan nèk inong nyang jiôh daripada jihat ma. Nèk inong nyang toe rot blah yah, han ék padok akan nèk jiôh rot jihat ma. Ka? Rot blah ayah, masi phon. Rot blah ma, masi tu. Nama? Nyan masi tu, masi tuha. Tu tuha. Ma tuha, ya. Masi. Ka teuga si. Ha, kon ma, kon ma langsong. Ka bak kata masi. Masi. Watèe nyan tatamah tu, tuha lom, masi tuha. Nyan ban lom. Mata cè. Ha? Lagèe bahasa hai deungoe tut. Mana hai deungoe tut, hai deungoe tutoe ureueng tuha. Nyang mana hai deungoe tut. Cara ngurawai bak tingkat-tingkat bahasa tu. Oh, that klo pri. Hai deungoe tut. Ya, mau. Hai deungoe tutur dua. Ka, kiban nyoe. Nèk inong nyang toe rot jihad yah, hai padub akan nèk inong nyang jiôh rot jihad mak. Ya. Ka. Saban lagèe nèk inong rot mak bunoe, han ék geupadub oleh ayah. Ka meunan bunoe? Nèk inong rot mak han ék geupadub oleh ayah bunoe. Ya, mak. Ya, jadi seujalur ngon nyan. Jadi nèk inong nyang toe rot blah ayah, han ék padub akan nèk inong nyang jiôh rot blah ma, sama dengan bandua meurumpok. Sama dengan bandua meurumpok pusaka. Nèk inong rot blah ayah meurumpok pusaka, nèk inong rot blah ma walau ka jiôh bacut meurumpok pusaka. Bandua meurumpok. Ya, malam. Tapi nyan ka khilaf, nyan bak Azhar. Bak kaul Azhar. Bak kheun Imam Syafi'i. Bak kheun Imam Syafi'i nyang ka neuboh titel Azhar oleh Imam Nawawi. Nyan meunan lé. Teuma bak kitab teuh meutuléh kheun Imam Syafi'i peue lam kitab Umm, lam kitab Risalah, kitab Hujah, nyan hai tameuhujah tanyoe nyan. Ya, bak. Ka meunan? Ya, jadi tapeucaya mantong keupada Imam Nawawi. Ya, bak. Ya, ka. Ka bal. Ka, nèk inong nyang toe rot jihad yah, han ék jipadub akan nèk inong nyang jiôh rot jihad mak, bak kaul Azhar. Bal, bal, bal tasytarikani fis sulusi. Tapi geumeusyarikat oleh keduanya, geumeukongsi oleh keduanya. Nèk inong nyang toe rot blah yah ngon nèk inong nyang jiôh rot blah mak. Geumeukongsi oleh keduanya bak seupeureunam. Ya, bah. Bak seupeureunam. Hai nèk inong keu seupeureunam. Ya, bah. Sidroe keu seupeureunam, ramé keu seupeureunam cit. Ya, bah. Nyan peue? Yasytarika, ya ta, ya. Ngon keupeue ya mah? Tapuwoe bak nèk inong. Ci pike keupeue mah? Ya, mah. Kon bak ureueng muda-muda. Bak ureueng mantong meu'en ngon Alfiah. Ya, mah. Ya, mah. Ya, mah. Abu, meunyoe lôn dua balek. Hana tabalek bak tuléh, tabalek lam até mantong. Gét-gét tabalek lam até mantong. Ha, sabab dua, pakon dua alasan. Nyang pertama memang taknis hakiki, jaddah. Nyang kedua, dhamir. Ya. Kiban. Meunyoe ngon dhamir adak taknis majdi, tuboh taknis. Syamsun tala'at. Meunyoe ukeue jeuet tala'a syamsu. Ya, bah. Balek lam até mantong. Keupeue tabalek lam até? Takot na ureueng laén nyang leubeh lihai bak geutanyoe teuk. Ya, meunan lé. Ka. Watsani tahjibuha kal qurba min jihatil ummi. Bermula kaul yang kedua itu menghijab oleh dia. Nèk inong nyang toe rot blah yah. Akannya nèk inong nyang jiôh rot blah mak. Geukiah lé tsani, saban lagèe nèk inong nyang toe rot jihad mak. Ipadok akan nèk nyang jiôh rot blah yah. Ya ban. Saban lagée nèk nyang toe rot blah mak, ipadok akan nèk nyang jiôh rot blah yah. Meunan cit nèk nyang toe rot blah yah, jipadok akan nèk jiôh rot blah mak. Nyang bali tani. Ya, ma. Geupeusaban. Mangakai ka nyoe meunan. Nak saban. Ya, ngakai di ka nyoe meunan nak saban. Sabab tanyoe meunan tatimang ureueng. Cit badé timang, pisang koh dua, pane nyoe meunan lagée. Pane meunan adé. Pane pisang koh dua. Ya, ba. Peue pisang koh dua, iram saboh sagob. Peue koh dua. Ya, ba. Ka. Wa farraqal awwalu, dan membeda oleh kaul awal. Peue ata beda? Qiyas sani. Berarti qiyas nyang geuqiyas lé sani antara maqis ngon maqis alaih nyang qiyas ma'al fariq. Rayeuk that pembeda jih. Hai tem, hai tem na wajah qiyas. Ya, han timang wajah qiyas. Ya, ma. Geubeda oleh awal, oleh azhar. Peue geubeda? Bi quwwati qarabatil ummi. Deungon teuga karabat ma tabandeng ngon karabat rot yah. Teuga karabat ma tabandeng ngon karabat yah. Meunyoe teuga karabat ma han ék jilhop lé ureueng laén. Blah teuga han ék lhop lé blah laén. Oleh kareuna nyan, nèk rot blah yah bah that toe, han ék padok nèk inong rot blah mak bah that jiôh ureueng teuga. Ya, meunan lé. Ya, meunan. Teudali. Teudali teuga karabat rot mak. Karabat mak. Bi hajbiha jaddati, dengan sebab menghijab olehnya mak akan segala nèk. Segala nèk inong. Tanda teuga mak. Menghijab olehnya mak akan segala nèk inong. Nèk inong rot droe geuh mak padok, nèk inong rot blah yah padok ngon mak. Ipat likot bunoe. Sedangkan nèk inong rot blah yah nyan nèk inong rot blah yah ék geupadok lé mak. Apa? Nèk inong rot blah yah bunoe ék geupadok lé mak. Nèk inong rot blah mak han ék padok lé yah. Nyan tanda teuga, teuga rot mak. Ya, ka. Lagèe Abu peugah bunoe. Nama? Ah, bah. Jadi lé mak ék padok mandum nèk inong, lé ayah han ék. Lé ayah han ék padok mandum nèk inong. Lé ayah nyang ék padok ma droe geuh. Hai ma droe ka masyik lé maté. Han ék padok masyik rot ma lé maté. Ya, lé ayah. Meunyoe lé mak, mandum masyik ék padok. Masyik rot droe geuh mak dan rot yah. Nyan dari teuga karabat mak. Ya, rot nan, nah. Ya, teuga ayah rot mita pusaka, rot mita harta. Mita nafakah, nyan rot nan teuga ayah. Teuga ayah rot mita nafakah. Na jiék mong bacut, bak ujong nan taboh na ayah bin Yusuf. Na jiék mong bacut. Ya, meunan. Nan kan. Ya, tanggong jaweueb teuga ya. Nah, tanggong jaweueb melindungi keluarga. Tanggong jaweueb lom mita nafkah. Ha? Rot berbakti aneuk kepada ureueng syik teuga keu mak. Ya, meunan lé. Pakon teuga keu mak, nyan lagèe meunoe. Brat jeurama. Brat jeurama. Nyan. Brat jeurama. Ka, lam kitab lom. Wal ukhtu. Wal ukhtu minal jihati kal akhi fima yuhjabu fihi. Fima yuhjabu fihi. Bermula ukhtun, saudara inong daripada semua jihat. Ukhtun li abawain, ukhtun li ab, ukhtun li um. Itu sabit seperti akhun, seperti saudara agam. Saudara inong di si maté, kak atau adik inong. Saban lagèe saudara agam, saban lagèe abang. Ya. Pat saban, pada ma yang dihijabkan akan dia akhun, padanya ma. Pada ma yuhjabu yang dihijabkan akan dia akhun bak nya ma. Ngon soe padub akhun, ngon ureueng nyan padub ukhtun. Ha. Ngon soe padub akhun, ngon abun, ngon ayah, ngon aneuk agam lé si maté, ngon cucoe agam padub akhun, ngon ureueng nyan, dan ngon ureueng nyan cit padub ukhtun. Ya, ma. Ka. Fayahjibul ukhta li abawaini. Fayahjibul ukhta li abawaini. Maka menghijab akan syedara inong bagi saboh mak saboh yah. Soe padub? Oleh ayah di si maté, oleh aneuk agam si maté, oleh cucoe agam si maté. Ya, bah. Saban lagèe ureueng nyan nyang padub akhun, ayah, aneuk agam, cucoe agam. Ureueng nyan padub akhun dan ureueng nyan juga padub ukhtun. Ukhtun li abawain. Wa li abin tatah bak li abawaini. Fayahjibu, dan meuhijab akan ukhtun li ab, syedara inong saboh yah, oleh mereka lhèe, oleh ayah, oleh aneuk agam, oleh cucoe agam, dan oleh akhun li abawain. Ya, mana ada akhun li ab kan lagèe nyan cit. Akhun li ab jipadub lé akhun li abawain. Jinoe, ukhtun li ab jipadub oleh akhun li abawain. Awai nyan wa li ummin. Jadi ba li abawaini. Jadi yahjibul ukhta li ummin. Menghijab akan ukhtun li um. Syedara inong saboh mak ngon si maté. Oleh ayah, jipadub oleh ayah, jipadub oleh nèk agam, jipadub oleh waladun, oleh aneuk si maté, walau aneuk inong, dan jipadub ukhtun li um, syedara inong saboh mak, oleh waladu ibnin, oleh cucoe bak aneuk agam, walau cucoe inong. Ya, bah. Ka, beralih keu saudara hana agam. Hai syedara inong mantong. Wal akhawatul khullasu. Ilôn khullasu lôn kheun. Ha, meunyoe na macam laén, kiban, lôn teurimong. Ya, meunan nyan. Pu khalisu. Khalisu. Keu kalimat. Teuntée kali satu nyoe. Teuntée kali satu, saban dan sifeuet bak takneh. Ya, hai ukhtun. Ya, ma. Teuntée nyan jamak. Ha, abak akhawatu. Ha, ma. Takheun khalisu. Na lafaz jamak khalisu nyang keu takneh. Khalisu. Tajam itu kan ada dapat. Khalisu. Nyang peurtama na lafaz jamak timbangan nyan. Nyang keudua meunyoe na, na nyang keu takneh. Ya, bal. Lôn khulasu lôn kheun. Hai tasrih isim fa'il keu-10, keu roh nyan saboh. Durabun. Durabun. Ha, tasrih isim fa'il 10, huruf timbangan nyan saboh. Nyan, ma. Wal akhawatul khulasu li abin yahjibuhunna aidan ukhtani li abawaini. Beurmula sidroe inong nyang beureuséh. Ukhtun, hana akhun, hana agam. Ya, apa? Lé si maté nyang na keubah tok sidroe inong, ya meunan. Hana sidroe agam. Nyoe ayah jih hana lé si maté. Ayah? Hana. Meunyoe na ayah, padub nyoe. Aneuk agam hana. Cuco agam hana. Meunyoe na padub. Agam. Akhwatu khulasu sidroe inong nyang beureuséh. Sidroe inong bagi saboh yah. Bèk bagi peue beureuséh nyan. Sidroe inong bagi peue, sidroe inong bagi saboh yah. Saboh yah ngon si maté. Kamoe nyang bicara jih, meunyoe sidroe inong saboh yah bicara, mungken na sidroe inong saboh mak saboh yah di ateueh jih. Ya, bak. Itu yahjibuhunna, menghijab akan mereka, sidroe inong nyang saboh yah, dipadub oleh dua droe sidroe inong bagi saboh mak saboh yah. Bandengan jih, cuco inong bak aneuk agam jipadub lé dua droe aneuk inong sulbi. Nyan bandengan jih. Sabab, peue sabab? Dua droe inong. Dua droe inong. Dua droe aneuk inong, dua droe sidroe inong. Ya, ban. Dua peureulée. Ya, ban. Hana leubeh. Dua droe aneuk inong. Cuco roh lam aneuk inong, teuma deurajat laén. Dua droe syedara inong, syedara inong saboh mak, saboh yah, syedara inong teuma deurajat laén ngon syedara inong nyang saboh mak saboh yah. Oh. Ya. Ka. Hanjeuet leubeh dua peureulée. Dua droe syedara inong hanjeuet leubeh dua peureulée. Meunan cit keu aneuk inong. Nyoe bicara hana agam. Bicara hana agam. Ya. Sehingga dua peureulée nyan ka icok lé aneuk inong sulbi, kareuna na dua ai. Padub cuco inong bak aneuk agam. Meunyoe hana agam. Dua peureulée nyan ka icok lé syedara inong nyang saboh mak saboh yah, kareuna na dua ai. Padub syedara inong saboh yah, meunyoe hana agam. Nyoe teuh. Nyan, ban. Nyoe keuh akhawatul khulasu. Syedara inong nyang beureuséh, bagi peue bagi saboh yah ngon si maté. Mana beureuséh hana agam. Hana mu'asib, hana agam nyang pasabah. Itu yahjibuhunna, jihijab akan mereka, seurah inong nyang saboh yah, jihijab, jipadub pula oleh dua droe seurah inong bagi saboh mak, saboh yah. Karena dua peureulée, dua peureulée ka icok di dua droe seurah inong nyang saboh mak saboh yah. Hana peue jitreun lé keu seurah inong nyang saboh yah. Sabab ék nan ceue jih. Ék dua peureulée ék nan ceue. Ya, ka. Fa in kana ma'ahunna akhun, nyan asabahunna. Fa in kana, nyan tafriq bak khulasu. Makna khulasu hana agam. Ya. Inong bersih. Maka jika ada bersamanya seurah inong nyang saboh yah, itu na akhun nih. Nyang saboh yah cit. Ya, hai na abang ai. Saboh yah cit ngon si maté. Nyan niscaya asabah, meuasabah oleh dia akhun akan mereka ukhtun. Jipeuasabah oleh dia seurah agam nyang saboh yah akan seurah inong nyang saboh yah. Adakala akhun nyan, nyoe akhun contoh. Akhun contoh. Akhun abang droe. Bunoe ukhtul li'ab, akhun jih kan akhun li'ab cit. Ya. Lagée bunoe. Atau ibnu ammi. Aneuk apai. Ya, bah. Ka. Nyan na bicara lau keu kama sayati. Ka. Wal mu'tiqatu kal mu'tiqi. Beureumeula ureueng inong nyang peumeurdeka lamiet. Na lamiet geuh. Lé ureueng inong nyan ka peumeurdeka. Ka peugah pengumuman lé Saidina Umar. Nyang na lamiet tulông peumeurdeka. Peumeurdeka yue. Ha. Itu seperti ureueng agam nyang peumeurdeka lamiet. Artinya na hak cok pusaka bak lamiet nyang geupeumeurdeka. Deungon syarat bék na asabah nasab. Ya, ban. Yahjibuha. Menghijab akannya mu'tiqah, ureueng inong peumeurdeka lamiet oleh asabah nasab. Ya. Ka, peue tanyong lom? Hana tanyong. Wa kullu usbatin mimman yuhjabu. Beureumeula tiep-tiep usbah. Tiep-tiep usbah toh nyoe daripada orang yang mungkin dihijabkan akan dia orang. Yuhjabu. Yang dihijabkan akan dia orang. Jadi, tiep-tiep usbah nyang bicara jinoe, usbah nyang mungkin padub. Ayah usbah, han mungkin padub. Aneuk agam usbah, han mungkin padub. Aneuk bak aneuk agam mungkin padub ngon aneuk agam. Nama? Ya, bah. Jadi, wa kullu usbatin, beureumeula tiep-tiep usbah daripada siman yuhjabu yang dihijabkan akan dia man. Artinya, nyang bicara nyoe usbah nyang mungkin na ureueng padub. Ya, bah. Itu yahjibuhu ashabu furudin mustaghriqatin lil mali. Dihijab akannya usbah oleh orang-orang yang mempunyai furud. Nah, ureueng nyang cok kadar. Mustaghriqatin, nyang ipeuhabéh oleh dia furud bagi harta. Nyoe jihijab lé istighraq gara-gara kabéh. Ya. Meunyoe meunan, sebenarnya kon hijab akun. Ka hana tinggai lé. Ya, mak. Tu contoh. Seperti zaujain. Ya, lakoe. Meunyoe nyang tinggai lakoe nyang maté, inong. Kon peurumoh nyang maté, inong. Ijih peurumoh, lé sijih mai. Nyaman. Nyan mulai. Kazaujin, seperti tinggai lakoe, wa ummin, dan mak, wa jaddin, nek inong, nek agam, ayah-ayah, wa ammin, paman. Nyan ban, paman. Lakoe. Nyoe hana aneuk. Hah? Hana aneuk. Hana aneuk, hana cucoe kah? Lakoe teupeudua. Hana aneuk, hana cucoe. Lakoe teupeudua. Kiban? Mak teupeulhèe. Nek agam. Ya. Ci. Paling nek agam. Oh, ci. Amon. Tabah cit. Kakon. Bunoe ashabul furud. Nah, man. Ci beutôi. Lakoe teupeudua, mak teupeulhèe. Hai hana aneuk. Hana aneuk, hana cucoe, hana berbilang saudara. Sabab mak barô jitreun keu seupeuenam bila hana aneuk atau cucoe atau berbilang saudara. Ka mak teupeulhèe. Nek seupeuenam. Amon asabah. Boci. Mak teupeudua. Lakoe. Mak teupeulhèe. Nek kakek teupeunam. Teupeulhèe tambah teupeunam padum? Padum? Teupeulhèe tambah teupeunam. Ka bèk lé meunan. Teupeulhèe tambah teupeunam padum? Masalah tu taeu. Ka meunan lôn keutot lôn. Ka meunan mak keutot lôn. Peue beutôi keu nek teupeunam jitamah ilèe? Hah? Boh jitamah. Mak teupeulhèe. Ha, teupeulhèe tambah teupeunam padum? Iteubiet teupeudua, nyan teubiet teupeudua ka beutôi. Iteubiet. Boh ci neupeugah, bèk ata lam até. Na muphom kamoe-kamoe. Teupeulhèe tambah teupeunam. Iya. Ikureueng. Teupeulhèe tambah teupeunam. Bui teubiet teupeudua. Sikureueng per 18, nyan lagèe droe. Ha, ma. Sikureueng per 18. Nyan lagèe droe jih lé. Sikureueng per 18 nyan lagèe droe jih lé. Jadi sikureueng per 18, ya, bang. Kah? Ha. Bagi tapeubeuet jeuet keu seupeudua. Meunoe hai, meunyoe untuk taneuk tamah kan peusama peunyebut ilèe. Nyoe bèk peubeuet-peubeuet lagèe droe jih ilèe. Teupeulhèe, teupeunam. Peunyebut jih nam lhèe kali ju. Nam kali lhèe? 18. 18. Untuk keu peubilang selang-seling. Lhèe kali sa, lhèe. 6 kali sa, nam. Lhée tambah nam, 9. Ha, 9 per 18. Bagi 9. Bagi 9. Peue beuet? Lakée angka saboh angén. Untuk tapeue beuet, abéh beuet. Ijok 9, angka 9 pat. Peuduek. 9 bagi 9, satu. 18 bagi 9, dua. Atra awai. Peudua. Ka? Amon meunoe. Alam po. Ha, kamu meurukueng. Lasé a, ya, lasé a lé ami. Ha, lasé. Ya, bah. Ka? Nyan hana sek karena kabeh. Kon jipadok lé ureuëng. Ah, hana tinggai lé. Lakée meu'ah gata nyak hana tinggai lé. Ya, mana? Ka kiban na peugah droeneuh? Ka na sa masalah, ya. Seuperdua, seupeulhée, seupeunam, nyan nam aju. Nah, tak masalah. Bah? Nyan ta, peue kheun, tadakhul lah. Ha, dakhul. Tadakhul, ya. Nyang rayeuk juga sama salah. Hai tadakhul, atra nyang rayeuk nyan jeuet tabagi ngon nyang ubeut. Seuperdua, dua, seupeulhée, lhée, seupeunam, nam. Nam nyoe ngon lhée. Jeuet tabagi ngon dua, jeuet tabagi, jadi tak masalah nam aju. Ya, meunan. Jadi, keu suami seuperdua, nam bagi dua, lhée. Berarti lhée boh bagi. Keu mak, seupeulhée, nam bagi lhée, dua, kon ka limong. Ha, keu nek, kakek seupeunam, nam bagi nam, sa, ka nam, ka abéh. Ya, meunan. Harta 6 miliar. Harta 6 miliar dah bagi nam. Keu lakoe seuperdua. 3 miliar, jimeukawen baroe. Hinan iman. Hinan iduek iman. Hinan iduek iman. Ya, inan teh iman. Iman kepada Allah. Ya, keu nyan masalah.